lanciamo il microfono che ho visto malissimo questo male pure io ma ormai ero partito in tromba un po' devo fermare esatto questa sfida ragazzi questa sfida 5000 dovevo correre rischi assolutamente 5000 mi piace su questo video entro mezzanotte ma ragazzi se li lasciate molto rapidamente domani arriva Ajax Tottenham Ajax adesso è diventato Ajax Tottenham Perché è il ritorno Detto questo Stiamo col video E dai No come va Tarzan No non te va Ciao ragazzi Per i vari Ammazza che rapida E che fai non fai Bella a tutti Liverpool Barcellona L'andata Se ve la siete persa Andate a recuperarla Andate a recuperarla Probabili formazioni fatte grazie a OneFootball ragazzi Che vi invitiamo a scaricare Da link in descrizione La nostra applicazione perfetta E gratuita Tutto a voto Scaricatela perché è gratuita Disponibile sia per iOS Sia per Android Perché è un'applicazione Veramente completissima Assolutamente Detto questo Allora Ci siamo L'altra volta L'ho detto che l'hai preso tu Il Liverpool E che adesso tocca a me Com'è finita l'andata Che non mi ricordo Ho vinto io con il Liverpool 3 a 2 No io dicevo nella realtà Ma frega un cazzo Nella realtà è finita 3 a 0 per il Barcellona Ecco 3 a 0 Ha giocato l'altro giorno Io già non mi ricordavo più Dovina un po' Quando prendo il Liverpool Io che cazzo succede Non c'hai né Né firmino Né sarà Se sono scocciati Tutti e due Andiamo Dai Dai Che Che se comincia Certo Per i coglioni Vai Sì Dai Sì Va bene A posto Questo pezzo lo taglierò Perché tanto C'erba un cazzo Ma a me lo può fregare di me Questo pezzo proprio Lo mando a fare in cuore E adesso ragazzi Tu ci no C'è Su Pure lirico Anticipo Incredibile Sento un rumore Il rumore di chi è? No Mi sono sbagliato Sentivo un rumore Pensavo avessi lasciato Non lo so Il volume della tv elevata Entrano le formazioni Ma io direi di andare Anfield Anfield Guarda Guarda Tocca la pure il trailer E allora vai No Qua sta Vabbè Hai detto vai Vabbè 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 Allora Quindi io praticamente Devo ribaltare Un me piavate per matto Dell'andata Sì Anche peggio Un me piavate per matto Perché a te Un 3-0 Non basterebbe Beh Andremo ai supplementari Ah esatto Mia Mia Mi serve Vancazzo Vancazzo Ha tirato Ma ha tirato Un cazzo Ma fa un cazzo Sì mi accontento È mio Come fa S2 Ho visto che ti ho sbattato Per cazzo Per favore Vai in Dike Vai in Dike Vai Vai in Dike Oh Che cazzo Certo che è buona per lì Oh Ci prova Mamma mia Se andava in porta Ho capito È buona per Dio È sta mollare È deviata È deviata È deviata È cazzo È fatto Mi sembra Si no Ma che cazzo È tirato a terra Così Così da nulla Il tiro era ben indirizzato Guarda Guarda Dove è passata Sarebbe stata Ma Guarda questo Che cazzo Ha fatto Bene La faccia era proprio questa Ancora Van Dike Oh Ammazza Te canoccia Le piglia Tu insegna Però almeno Le piglia Buoni bambini Buoni Prova Mamma mia Suarez Ma tu con chi te pensi Di avercià che fa Che ne so Con un cazzito moscio Questo tu te pensi Ma uno si dice Però uguale E dai Ma come no Ma come Ah ecco Già Rosso Rosso Ammazza Stesso colore Dei magliette Tu Stai mettendo a pecorino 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 Ecco Ah Non riesco Non riesco Però Però sto giocando meglio Sto attaccando meglio E Che cazzo Fa tu Che cazzo Stai a Ma tu Che cazzo Stai a Fa Oh Non lo dirà Ha fatto Stocino Ma tu puoi annarca Così A tirare A fare i gol E anche Mi dice Pro Dai Queste Le testa Devo andare Sicuro Sono 20 volte Che ce va Sempre lui Guarda No Stavolta No Stavolta E' stata Una merda Che fai Sto cazzo Mannalo Dentro Cio Mamma Hai arrivato A 3000 Micro C'è Calma De Tessa Cazzo Arrivato a 300 All'ora Ne mancano Solo altri Due Non ho capito Chi è Però Sturridge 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 Ragazzi Ha fatto Mortacci Sua E De Tu Nonno Guarda Che Quella Che Ha fatto Guarda Quell'altro Come Siete Smarete De Salah De Firmino C'è Pensa Starry Starry Allora Oh Fallo Fallo Sì Sì Più Più Palla Oh No E Se Perdero Palla Per Strada Ti Minchioni Ci Prova Che Tiro Di Merda Sono Dei Minchioni Sono E Rimasta A Metà Dai Virg Sì Fine Primo Tempo Va Fine Primo Cesso Sì Voglio Organizzare Un attimo Le idee Perché Non Sto Trovando Soluzione Bravi Bravi Si Vanno Gli Strogliatoi 8 5 6 4 9 9 1 1 Che Che Sai Dai Numeri 8 5 6 4 Io Vai No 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 C'è Proprio Curo Dai Minchianer Dai Minchianer Minchianer Mettici qualcosa Più Dai E De Merchia Eccolo Adesso ci credo Adesso ci credo Ci credo Ragazzi La rimonta è possibile Attenzione Attenzione Battaglione Ho aspettato Il momento Buo Millaner Millaner Quello che c'ha La doppia mandibola Ragazzi Che te Campa Guarda che Gol Mamma mia Dai che forse Facciamo Sto miracolo Dai che Li diamo Per matti Per matti Pianopollo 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 No Cazzo A su Arez Di mortacci Cidua E di Chi Tu Dice Oh Non Mi Staffa Un Cazzo Che Cazzo Guarda Ma La Gufata E Provaci Di mortacci Davano Curva Parca Puttata Guarda che Roba Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ciccene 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 Ma Vuoi avanzare Vuoi avanzare Che cazzo Ciccene Io non ho capito Che cosa Vabbè Tira la palla A dire Non fa niente Ma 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 Per motocerchio C'è un passo Dal sogno Mamma mia La sua vista brutta Ne piavate per matto Ne prendevate per matto Io ho detto Se la Roma passa Agli ottavi Decempion Stava al semifinale Non mi credeva Nessuno Cioè Non mi credeva Nessuno Ne piavate per matto Ne piavate per matto Mamma mia Male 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 Liverpool che ci va tanto così Tanto così Senti voglio Aspetta No prima di chiudere La partita A fanculo Voglio un attimo E dei tiri E dei tiri Campione però De la me in culo Per capito io Vai vai Sì Ma che vai vai Cazzo vai Stai a esultare che hai perso 2 a 0 Ok io non ho fatto niente Cioè ho fatto 5 di riporta Non so manco io come ho fatto a fare No io non ne ho visto uno Ma ha detto questo Male male Termina partita Ho schiacciato Allora Ci fate sapere che cosa ne pensate nei commenti Lasciate un bel mi piace su questo video Ci fate sapere che cosa Come finirà la partita La sondaggi in realtà Oggi in cipio sto rincoglionito Mi piace commentate Condividete Iscrivete al nostro canale Link in descrizione Scaricate OneFootball La migliore applicazione per tutto il mondo del calcio Seguitici su Instagram e Telegram Su Telegram pubblico la schedina Su Instagram faccio il molestatore seriale Poi farò una nuova serie Che tra poco arriverà su YouTube Perché non sto a farlo Ho già detto questo Ci vediamo La prossima No Perché tu pensi d'avete vinto Ma ne hai vinto un cazzo Io non ho vinto Ho passato un cazzo Ho vinto io Tu ne hai passato un cazzo Ho passato un cazzo All'andata come è finita Ma non me ne romper cazzo Come è finita Non rompe i coglioni Come è finita Come è finita Ma quale non me ne rompe i coglioni State buono Questa l'ho vinta Non cagare il cazzo E comunque Si Se verificherà il contrario Sicuramente Quindi 2 a 0 un Barcellona Sì Ciao Ciao